Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei nemai. Ndi keu hezie medai tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu Election Commissions of Indiame ne North East State Assam ge Assembly Constituency ze kaisi gai ra hangge Assembly Constituency draft proposal patbe ge chuna anui bambe district Dima Hasao District hangge Assembly Constituency kaisi gai ra hangge draft proposal list ge ze ngga lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna anui bambe district ge du MLA constituency kat ra kaisua gai ra hangge nang sing de lei. Chipau ziegene namai kagene Dima Hasao Delimitation Demand Committee pungpat lu ze nzenai ndi keu zie kechum tingkum 2023 hemamai tingchu nchat 11 gene hegî nchat kat ria kakchangbe dharna ntau lu ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Dima Hasao Delimitation Demand Committeeme bau ne. Zaine chige Dima Hasao Delimitation Demand Committeeme bau ne ntau lu ze protest tew ze dharna bambe runne mak ze memorandum samrau zun lube ze du Haflong gu Deputy Commissioner dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Peize Election Commissioner of India benai Assam gu Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma dage peichang gai ra hangge. Zai Dima Hasao Delimitation Demand Committee lam gene delegate chang ze wang dai rabe ndi keu zie sekui tingkum 2023 mai dezaine Assam Guwahati tat ra hangge du teleu gai de lei ze kacheu de lei. Assam Guwahati ge Indiaram gu Election Commissioner pat rabe ge penui gu zaine penui ne kie ze demand tewbe memorandum samrau zun lube ze pei gai ra hang zai Dima Hasao Delimitation Demand Committee lam gene du Election Commissioner ze hedau sing rabe hanggeneu ze kacheu lei. Zaine Manipur Gwaltabi Klo under Saikul Subdivision ge tattibe ntak mai ge Kuki Village Volunteer kelo reime Kukime ne nimnime ngkime mina hangmengeume ze mpat kai gak dai de lei zai Indian Army sipaime dage pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Kukime kelo reime Village Volunteerme ne du ai ngkime mina hangmengeume ze mpat kai kak daibe lam ge videos du teilia gai de lei. Zai chige Village Volunteer kelo reime ne sa ze ai mina hangmengeu ngkime ze penui ne penui keringbe je tew ngga gai mak ze kagene chipau kelei ge mpat kai kak daibe za ngkime hezat me dage desibe message sam ze lang gai kau lei ze kacheu de lei. Zai Indian Armyme dage penui ne nimnime ngkime mina hangmengeume ze pei gai kak daibe za chuna Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kage kakleube patbe ze lu gai lak ze tew nsau ra hang zaine desibe tew ra hanggene lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge hezat chamme minorities Kukime ze ngkime ne kanggibe ze tew nsau ra hangge South India Tamil Nadu Chennai ge du rally bam ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zai chige rally bam ze protest tewme ne du sam kaneu de lei ndaitewbeibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge zaine hezat chamme bau minorities Kukime ze ngkime ne kanggibe ze tew nsau chi lang mei, zaine rei ze ning tinggeu wang chi lang mei ze du kaneu de lei. Zaine tattibe ntak mai ge du All India Christian Church, AICC Tamil Nadume ne ai Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge Kukime Christianme gu heraki ramme ze ngkime ne nggi ze tew kansiabe lam ge ze penui lung makbe sam du pei gai zai chirunne mak ze chuna Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kage kakleube patbe ze sau di ze desibe tew ra hangge du kakellum de lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland State gu government ne Nagaland Dimapur hechaiki ge plastic mero ze teitatew ta lui sui ra hangge nam ze kamtu ni kau de lei. Leuse du chuna re chang ze ziemmena gekieme ne chi Nagaland Dimapur hechaiki ge ze plastic mero ramme gekie ze teitatew ze larei lei ze kacheu lei. Zai Plastic Bag Free Day nzenai plastic nambe mai tingnai mipui wangchangbe chitau gaibe ge NLTVme ne du tat ze pie gai de lei ze kacheu de lei, ground report ze lu gai de lei ze kacheu de lei Dimapur hechaiki ge. Chuna re chang ze ziemmena gekieme ne plastic mero ze teitatew ze larei lei ze sa lei. Zai Nagaland gu government ne ai Dimapur ge plastic mero teitatew ta ra hangge nam ze kamtu nibe ze keramkeu hezie 26 tattibe tingkum kum 2022 ge nam ze kam kamtu ni kau de lei ze kacheu lei. Zaine Dimapur hechaiki ge mâ meru zom ramme ne sa ze penui ne chuna plastic meru teitatewbe za Assam benai Nagaland gate gene supply tew kau lei ze kacheu lei. Zai mâ meru zobe ki ramme ge ze leisikum gu mei zaine hepai gu mei ze mâ meru zube bag ramme misongga ze bamme ne du la lei zaine mâ meru zobe ki leine ge bam ria ze la lei ze kacheu lei. Leuse du chipau kelei ge ze plastic meru ramme ne teitatew ze la rei lei ze NLTVme ne sa lei. Zai Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne ’nzenai hemamai ge chuna Manipur ge hezat kena kakge kakeleube peblam ge detail report pelam ze ranggai ra hangge Manipur state gu government ze ranggai de lei ze kacheu de lei. Ai Chief Justice DY Chandrachud benai Justice PS Narasimha zaine Manoj Misra dagene wang dai rabe ’ndikeu zie 10 tingkum 2023 mai dezaine Indiaram Supreme Court heturambe ki gene Manipur ge hezat kena kakge kakeleube peblam ge ze ’ngking dai gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Kohima gu Deputy Commissioner DC Shanavasi IAS ne Kohima ning ge kelome ramme ze mâ ’nting ra hang, zaine chî ra hangge kenangbe sam ze ranggai ze lamui lei. Firing range gimi kapbe bam Kohima Garrison ge wang dai rabe ’ndikeu hezie 31 tingkum 2023 riâ kechangbe ’ngkia wang ma ra hang zaine tat ro mak ra hangge ai gimi kap heda pie ze la lei ze kacheu de lei. Chi Kohima Garrison kacheube bam ge Assam Rifle Kohimame ne chipau ziegene Kohima ning ge bamme kelome ramme chi firing range gimi kapbe bam ge tat ro se lau ze Deputy Commissioner Kohima Shanavasi IAS ne rangchang gai ze la lei. Zai Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisation, Eastern Nagaland ge bamme ENPOme ne Sumi hezatme Kiphire benai Shamator District ge bamme je ngau lu ze hero Joint Coordination Meeting namai ’ndikeu zie 4 tingkum 2023 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Frontier Naga Territory, FNT lam gene zaine ai meeting hero ze Hotel Saramati Dimapur gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Dima Hasao District Haflong Longmang hechaiki ge mâ meru zobe ki dilangbe One India Family Mart ge mâ meru hechai ra hangge offer kedibe chuna pedai ze lamui de lei. Zai ai Haflong Longmang hechaiki ge mâ meru zobe ki dilangbe One India Family Mart ge ze mi mâ meru kanangbe leine ze ketew kesak gene chu ze mi theilungbe meru ’mpaî ni kecham cham ramme ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Haflong Longmang hechaiki ge mâ meru zobe ki dilangbe One India Family Mart ge offer kedibe mi mâ hechai dezaine mi hang ngau ra hangge bambe ze nang ne 799 mi riâ mâ meru hechai chang dina nang hangge chini sugar 1 kg ’ntane ngau gu lei ze kacheu de lei. Zaine 1499 mi riâbe hechai chang dina nang hangge chini sugar kg 2 free ’ntane ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze 50% discount pampi nang hangge mali sin gai rabe offer du la lei ze kacheu de lei. Example ne nang heponi kachai de lei, heponi chai ze nang gu heponi ze 500 dina penui ne 50% discount pei gai dezaine 500 ne ngau gu lei. Chuna aipau offer One India Family Mart India Haflong Longmang hechaiki ge mâ meru zobe ki dilangbe ge tat ze lamui de lei. Zai aipau offer ze wang dai rabe ’ndikeu zie 7 tingkum 2023 riâ kechangbe la lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’ndikeu zie 4 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei.